Y hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Espero estén bastante bien ustedes y sus seres queridos en estos tiempos horribles de pandemia, y espero se estén quedando en sus casitas. El día de hoy les traigo un video muy rápido en el que les quiero presentar dos productos que pueden mejorar la experiencia de uso, la comodidad y la estética de su teclado mecánico. Yo soy su vecino amigo Henry Goes y vamos con el video. Ok, el primer producto se trata de las Podding Keycaps de HyperX, y este es un juego de teclas para tu teclado, pero con la característica de que es blanco por debajo, pero no es un blanco sólido, es un blanco transparentoso que difumina la luz y aprovecha toda la iluminación de LED que está debajo de tu tecla. Entonces me di cuenta que con las teclas originales, las totalmente negras, no se aprovecha realmente toda la luz de los teclados RGB. Si bien en las fotos se ven muy iluminados, pues ya cuando los tienes en persona en tu setup no es como que se vea la gran fuente de luz, digamos. Entonces con este juego de teclas se va a aprovechar demasiado la iluminación de tu teclado RGB, y de verdad que va a parecer uno totalmente nuevo, uno totalmente distinto. De verdad parece que sube la calidad. De hecho, las teclas se sienten de muy buena calidad y el material es excelente. Tiene un acabado negro mate arriba, pero obviamente se marca ahí la letra también transparente para que brille. Y la fuente del teclado, la tipografía, digamos así, es la propia de HyperX, entonces se ve muy bonito. El teclado viene totalmente en español, con el formato de un teclado en español, con la tecla Enter grandota, no la de formato en inglés, que es cortita en horizontal. Eso sí, cosas a considerar al momento de hacer esta compra o de considerar comprarlo, pues es que las teclas son para un teclado totalmente mecánico. Son diseñadas para teclados que utilicen un montón de switches en las teclas largas. Por ejemplo, en la barra espaciadora podemos encontrar que tiene espacio para montarla sobre 3 switches, o la tecla Enter también está pensada para ponerla sobre 3 switches. Por lo tanto, si tu teclado pues es un poquito económico, como es el caso del Game Factor, pues bueno, vas a tener que arreglártelas para hacer que quepan muy bien. Yo de hecho pues destruí por ahí un poquito, arreglé, hice unos ajustes al teclado Game Factor, pero la verdad que pude hacer que muchas de las teclas que no estaban diseñadas para este tipo de teclados económicos, que se las arreglan con unas de alambritos y bueno, cuestiones para mejorar la estabilidad de la tecla sin poner más switches, tuve que ingeniar un poquito y al final pude poner las teclas largas sobre estos espacios. Como les digo, el resultado la verdad es muy bueno. No se preocupen, tiene la tecla ñ, tiene el formato totalmente en español. El paquete viene con las teclas para un teclado de formato 100%, entonces tú lo puedes ajustar al tipo de teclado que tengas y va a quedar de verdad que muy bien. La luz se aprovecha, los efectos se ven exquisitos. El precio cuesta alrededor de 600 pesos mexicanos, estos son unos 30-25 dólares, por lo tanto el precio no es caro. Fácilmente podrías comprar un teclado de tu agrado, ya sea pues de gama alta o de gama baja, de gama media, y lo puedes arreglar, bueno, le puedes dar pues un plus comprándole estas keycaps de HyperX, que bueno, lo van a dejar muy chulo, porque teclados que vengan ya con estas teclas transparentes pues son muy pocos, y puede que no te guste esa marca de teclado o que no te guste ese teclado en específico. Entonces con este juego de teclas pues tienes esa opción de comprar el teclado que a ti te guste, el que esté en tu rango de precios, y arreglarlo para que se vea un poquito más bonito, y de verdad que sí lo hace. Y bueno, el segundo producto es uno no tan impresionante como el anterior, pero sin duda pues es bastante útil, bastante cómodo, y que va a mejorar tu experiencia de uso del teclado. Se trata de una esponjita, un colchoncito de Cooler Master. Bueno, creo que el nombre del producto como tal es Cooler Accessory,
Entonces no es como que describa el producto, pero te lo presento. Es una almohadita que puedes poner para descansar tus muñecas, tus manitas, para cuando estés jugando o escribiendo en tu teclado. La verdad que es un producto muy bonito, se nota de muy buena calidad, tiene un grosor bastante bueno. Aquí puedes ver las imágenes de mí escribiendo sobre este colchoncito. El diseño es muy bueno, es minimalista. Los materiales se sienten de calidad también, se nota que va a ser muy duradero. Tiene un material antiderrapante en la parte baja, por lo tanto no es muy fácil estarlo moviendo, no con movimientos habituales que uno hace al estar usando el teclado. Entonces creo que está bastante bien. Podemos ver el logo en una esquina de manera muy discreta, el nuevo logo de Cooler Master. Y pues bueno, tienen como que una pintura que lo hace ser un poquito brillante para ciertas condiciones. Según eso es a prueba de agua y es bastante flexible. Este producto tiene dos formatos: formato de teclado tamaño completo o formato 70% me parece que es. Así que pues bueno, ya tú verás cuál se acomoda mejor a tu teclado. Aquí te dejo yo las imágenes utilizándolo también con el Game Factor modificado. Ok, las medidas. En formato 70%, pues las medidas son, las tengo aquí en el celular, lo siento, 36.4 centímetros de largo, 9.5 centímetros de alto y 1.8 centímetros de profundidad. Donde vas a poner tus manitas. El colchoncito es de casi 2 centímetros, por lo tanto está muy bien, es muy cómodo. Este producto tiene un precio de alrededor de unos 200 pesos mexicanos, lo que son unos $10. Entonces es bastante económico y el cambio que genera al usar tu teclado pues es bastante. Por lo tanto creo que sí es un producto calidad-precio. Y bueno, esto ha sido todo por mi parte. Espero te haya gustado, te haya sido de utilidad, hayas podido ver un poquito más de cerca estos productos si ya los habías visto, y si no, pues para que los conozcas y sepas que están ahí por si son de tu interés. No dudes en dejar tus preguntas abajito en los comentarios, yo trataré de estarlas respondiendo como siempre. Dale like si te gustó, suscríbete si te encantó. Yo soy tu vecino amigo Henry Goes y te veo en un próximo video. Peace.